wala misigita heroto ala kan be wuli heroto ayna Allah taala fe mena la silo men kala ala baraju dinal bema sungaro mba atilifula na kono bi mi ngole mu sungaro tilifula na oti abentiba garo tiltani nani nawma wala hal sambe na baragoto la ni ngole mu sungaro golla la khati testoluke wala sa alqur'ano si anya fona khangoto nyame mogolu ga afama be men no fe annaba fe men gake annaba fe men gabara ingole ga dina kenema o du ga dina la haratu gundi wala sin sutura kenema kan sutura la hara wala bayina allah taala fe na sungolu alami mutala sin dun ta herato nyama la ga dafa herato nya brajo men be folinga la gundo ni bangeto wala ga dinelma mais ñina na taxabaxo menu xala batama sotoxetu silame a xanqa ina la fe alam yafa kelema ala xe xaburol noro delinatal bebe sigilin go saya kilingole la xono wa inna allahu taala le fe na be silama lume xatara la be yafalin be kafuli mama la go kella kila xama sedi folo hormo xama qur'ano barako xama salli wala rasul wala be sura ngono bi sura men kila suratu sofat be suratu sofat xono ni ala sontama bismillah mbetango ñinina allah subhanahu wa ta'ala la aganteni atel bekisi khantanga kabo shaytanama nam bismillahi ngabaro damtani allah ta'ala togoti arrahmani duna nemala bolingo tigolemu arrahim lahara hinna kharkharlingo tigolemu alagarne aljewo hinna kharkharlinto duna taken bebo gono folo ke sonte manson ibo ne maklin gono mais membe kharkharle wala membe sugandili o mo golin nyemeno ke kutu alanye alagarne aljewo jamato nam suratu sofati agoni musuranti membe kilila ko suratu sofati ni game sofati olemu arango lo melekio lo le nyola olu me go ko munjilo lo le nyogo la nyame mishido gono ka ke safati dolbe nyogo no fe o khumole ba gono aplo le ma suratu sofati melekio la lo suro nam ahayo be kafuli may nyogoma ole benta haya keme ani haya bisegi ani haya fula otea haya keme haya bisegi ani haya fula nam makiyatun suran digita allah subhanahu wa ta'ala kilaga khatu makka sigola o khatra hijra manke falo kana madina nam Allah subhanahu wa ta'ala go wasafati agon kan khalil lo melekiola safan lo la o to muntin kan khali aram melekiola tumana menani ga arangolu lo ala la yamari al nofe nam Allah subhanahu wa ta'ala go fazajiratin qaqi khali purtilike melekiola zajran tumanna mennani ga purtiloke wol mangan qali melekiola melekio men be khabanno qolu nyorla tumanna mennani kheynyori khey tagati dulalto misalia khabanno godo ikentel kunna sasa abe jiyo magala jigi melekio sa nyor ga bontel kunna sasa kala tambi galu kotela katakala jigi fo bogote donc wo galu franche ni nyogonte dorsi jiyo soto dolme jiyo soto donc aflo le mo melekio men be khaban no gol nyor la khake khalu o meleki andulla tumana menna ni ga khaban no gol nyori nam fataliyati akhake khale kharan ni melekio la zikran kufolila aqiqale meleki la menbe qur'anul qarana men be qur'anul gafelu alla gafe yamar ya lingolu ala bukuba menu ni ala ke yamar ga jigi meleki men bo ulu qarana
zikran hakilile jigila walma wajulula khakhi khali o meleki andula wala nim be mo khali khali khalolati alasna khalinu jabodi khalim fambe mun nofe nam inna alqallu ilahakum alla ala wahidun olema ala kiliti kalim be ko benin nenola nkan kali meleki wala men be lololi nkan kali meleki wala men be khabol nyor nyor la nkan kali meleki wala men be gafelu qarana hakille jigolla nkan kali wala ala lo almarigi alla menna ga sungi ya mariyalu ka fo alqasu lawahidun akilinem akay khali lamu muqasamulati nkan kali wahidun kilinemu alanti nam Arabu samawati samfatawrulu marigo mo alaneti nam wala ardi anin dugu fatawrulu marigi mo alaneti wama bainahuma anin fengo fenni be samfato nin dugu fato ni nyogonte nyaabe menjela nyante menjela miro be sila memma miro te sila memma fengo fembe dendi sangulola anin fengo fembe bukilin dugu guloga ibe tutuli ne be buri li new allah taala le ganim bedra khono nin damuntuma fengo be kafulima simfulo sin sabo fo tabla sin nanola allah taala le marigi nim be marigi mo alaleti nam wa rabbul mashariqi e wa wali nano du marigi mo alaneti rabbul mashariqi tilo bodula ni aboydula ani wali fulambe kafulima bambugo ni sahelo ni betigo mo allah subhanahu wa ta'ala net nam inna anta ala zayyana nga masitoke as-samaa nga sangulo masiti ad-dunya duna sangulu folo memben kunna ala ko masiti aga masiti ni munti nam bizinatil kawakibi ni masitol tinol muloloti khalolol ke am masiti la ngoti wala masito mu fem baleti masito to ku do manditi allah taala ka sangulu nda worowla memben ni sante ni be folo lawma na ba folo ma go sama ad-dunya duna mogol be sangulo menjela ala khole kenyinya kha ala ben ni lololuti ani karolu ani tilolu fo tabula khabano golla wala sayta masito kundinte ara hadama dingo na khe masiti alhamdulillah ma felesi dia damuntu ma fon ila suqe ni ga masiti amma felesi dia ila bor fon ni ga masiti amma felesi dia o bayta la gafu masito ku do mandinte harin jini sigurla men ni ga masiti kha kenya istaje ni mogol dunta kono ay benye to ko mal nyabala nyame na Allah ko ka kaba hulo masiti ka kenyinya wa hifizan asagita ka kurush nam min kulli shaytanin kabo shaytana be kafuli mama maridin akhan to kolengo duro shaytana ja kolengo duro aka sangulun kurushi kabo shaytana dan sagunna be kafuli mama al marid shaytana marid dan sagunna be shaytanola aka sangulun kurushi ka kisi ka tanga kabo o bela toroma nam la yasma'una meli meke ila al mala ila ala kataka sangulo kono fembumbu malak mahongo ni kuma be menno fe jani nabila isa tumaki alayhi salatu wa salam sangulo la mele jinno le tunu bayela kataka fo sangulo la kataka mele ko la latego men be sagunne ni ala te ko lame kane di duma mogolma isa kilima alga sangulo blado tegela o goto ni dun sino worowlama isa kilimo alga idan nani la wal masaba o gofe kila kilima kiso no bama alga sangulo mu me tegela donc ça sala jangole fo ko aga sangulun koroshi kabo shaytanu bema shaytanu no me melikeno bitugum sangulu kono melekul bokumo men fola shaytanu no me ul meno bitugum donc ole ma wala yasmauna inte melikela ila al mala ila ala khataga sangulo kono
grupu balla mahangolma nam Allahu ta'ala goni re kullo sangulu na tumo menna ala be mun kala wa yuqzafuna ala siketu loke nam min kulli janibin ijebo bogola asiketu lo bula tarima asafili tarima goto lolo aswo tege gafili tarima nam aqadduhuran o mutamanati duhuran asafili tarima tamano nam walahum o tamana membe talima de lahuma be jina shaytanan nye azabun yangan khatabe wala wasibun membe dumilira membe sinshindi na resoto dron jinno abe jallale re khurmi nam illa fona ketake mafo jinnalu beto man mo fenu beto khatfa olusi purtiloke ala khatfatan purtili kunkili o goto munti inimbeni ata ewa lolo be tegela sima nyawnya jina setan kana kolongo dol beto sitambi ini vitesse wala sa tambi sankulo gotola wal magayle ga siama ga takama fele kuma kan dan talbe je gol purti ga jigi ko illa ma fo man jinnal de wal ma shaytanu khatfal qatfata melu be purti lo ke purti kunkili kala meli kunkili ke doro ini wosi jigi dugoma hari si lolo fili o dol nola ante sotoro kel ni wala meli kunkili ngo be talle na fa atba'ahum tumana menna ni ga itulo la ga fa be purti lo ke la melo sunya ni ngo kata doro fa atba'ahu wo no beton si la batulo ke jinnan no fe shihabun lolo nyiren fentengo si wo tuga no fe saqibun membe manani wal memu janili fenti so lo ano fe wonyal bolel jela jigla dugoma taling lolo nyiren fentengo ba no fe fo tay manala nam fastaftihim Allahu ta'ala ko alala kilanye fastaftihim mogonu kunafiri nyininka wal mogonu nyininka idala nyininka ikhibaru ya nyininka boy batade nam ahum yalle telwo itelelo qole ba khalqan danyala ba wallante mogme khalaqnahu wallante mengeda ala kuma nala nyino be men no fe fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna ako yalla nyininga khibar ya nyininga lo kela itelel dalo qole ba fo wallante Allah subhanahu wa ta'ala men gadalo ke ntele ga qole na inna anta ala khalaqnahum ntele gani mogonu da khabo bangoto lazibin bango membe nonili inna khalaqnahum ntele ga ida min tinin khabo bangoto lazibin bango men nabe nonili ni ma taala si mali buloma wolem tini lazib ni khan noni xe bulo dungato ay tunnoto li buloma nam bal ablanto nyeng ajibta ibe ita muhammad be kabaku yalin neba wa yastakharuna mbe jele ba khafu koni mogonu be fanu bunyaga nam idha tumana mena zukiru ni ghe waju la yazkuruna ime waju lame maka kafirolu mogolelu miti tumana mena ni alla kila ghe waju ole ma ko bal ako muhammadan tonya ajibta itebe kabaku yalin neba wa yasakharuna koninu be makhe ifanu bunye te muhammadu maba wa idha tumana mena dhukiru ni ghe waju ga kumenye la yazkuruna wajulu mefuinyi nyema wal mehajun tekala wajulu ma nam wa idha ghutmana menna araw ni gha jeloke ayatan ni gha alala kabaku ni ala go bange go itela yastaskiruna isi fanu bunya wama wala yastaskiruna isi fanu mukebola isi fanu jelebo ola alala kabaku ni ala ga bange isi o be malanfu ga be mafegeya
ka dogoya mogol bulu fay ke mogol bulu fending wati nam wa qalu isi gantu in hadha nin khemmen felenti de nin te dogote ti few sihirun mubinun ni magicien for li ngolati dron wal man mujjina man sa for li ngolati yo jinna la batula jinyame kabakulu ke nin te mo shiti in hadha illa sihirun mubin ni mu korte tigiti dron men na korte ko be lankene mali abe bangeli atabe tolunya o le jangani nasinima na kafirin el jirantula o aiza ko khafo gontelu khonin telu sa tagatoli ntelu keta bango mungoti wa izaman anu qulukutungulu ko khafo ntelu la mab'usuna kan kale gontel suulituni ha aningo kumanel benyola a idha mitna wa kunna turaba wa idhaman a inna la mab'usuna ko yalla nintel fatu taqattoli kulolu khattege tege benyola ha ko gontel sina wulitugunde ngalo tugunde nam aw ko ani abauna anin fadu disagi qawli qalo alla awwaluna menu mu fa folo ti ko dul wuli kabri mamake lu ha wo hol bebe na la wulla la qalo nam ay joli ay aha kul ngaje bismillah qul muhammada fenye na'amu iyo isna wuli wa antum atalu kafirinu de dakhiruna alu dogoya lingo sina wuli khalo al dogoya lingo sina wuli khalo ni allah taala sonta malahara nam fa inna ma khalu lahara kunyam benya memade hiya o lahara kenende zajratun o lemu mankan kun kilinti doron zajratun mankan o doron wahidatun mankan kun kilin nam fa iza hum wono beto hadama dingolu yanzuruna isaje besi jeloke ma yaf'alu bihim be ga femmen bara be nyasi oje nyalawolo la harakeno lungo afa inna ma hiya zajratun wahidatun fa iza hum yanzurun ko o la harakene manke dogoteti fo ala la kuma khankun kili ya mariya kun kili furelu alu wuli doron o wulili kun kilin a besi wuli khalo o no beto besi fenje i khamme waliya no mi la barakatati a betma wala anna jawma wala ala kan takato yarata lungo nam wa khalu o no beto ala jagolu ayyuhal kufaru kafirul si gantu nam ya waylana ntallan miso felenti walla ntallan mashibo fele walla ntal perdo fele koy nam haza yawmun ninemu lunti adini ninemu bangelungoti adinu ayyu alhisabu wal jazaw bilemu lunti lungome sara ani fese bekelabi nam هذا سيفين قبيل نملونتي الفصل فرامفانسي يالون بونيو غونتو لون موبيلتي دي نام الذي بملونتي أتتنو كتبي لون ما تكذبون أتنو بافنيانتي علي خالتو دوناتو أتنو ببي لون كلا فنياتي نام أهشرو ألوكافو نيغو لوكي almogolu ka fi ñogoma zalamu mogomen ga toñoloke wa azwajuhum ini nonolu walma ini futumusolu comme ga azwaju falñe ini nonolu o goto munti almogolu ka fi ñogoma bi menu ga toñoloke toñolo jam mogo menu ga fula kafo alama mogo menu sa taxetu dansagungola mogo menu sa taxetu junubu kabayra junubolu ali ka fi ñogoma ini nonolu o goto munti ni bara ñogolu nimmentumu boli batulati alwo ni ala bolo ka fi ñogoma nimmentumu jena kalati alwo durol ka fi ñogoma nimmentumu la bendi ngam golel fa alwo ni nono fon fen nimbe barajago menne ni dema ñogo ali ka fi ñogoma na
وما كانوا أنين فن ديني تنكتا يعبدون أني تنبودوا بطوغان غندوتو أكتا بوليتو من تنبه بولي بطولا ونالا بولو يكافي نيوما من تنبه جنة بطولا ونالا جنة يكافي نيوما من تنبه هدما دينو فاندولي بطولا ونيوما سيكافي نيوما خو ألو كفلو كينيما وما كانوا أنين فن دي يعبدون أني تنبو بطوغان من دون الله من تعالتي تنبه فن دي بطولا نون تعالتي alugé ni ngolu be ka fi ñogoma nam fa ahaduhum alugé kandawol ma alugé xenqe alugé xoy xebula nam xebula silaga ali jahimu ali ka fi ñogoma alugé xenqe xata jahannaba siloga ala ganal kisra bam nam ni sita jahannaba ente dunatende wa khifuhum ali lalo alumogonu lalo nam igalo ni mogonu masauluna allah taala benale benyinin qala asne lalo khayinin qa inte dunna jana bagono tem few fa khallalo le khal nyinin qa menu jibalato ala ganal kisi nam ala safal ni malakum mundun tatel mabisa la tanasaruna nalun te ñogo demala adun ba mulloli nal me ñogo dema malakum munne batella la tanasaruna nalun te ñogo demala e bolo te boltigo dema ke wala boltigo idu bolo dema wala menni mentumbe kafulin nibe ala ko tala silawo silaga ala safal ñogo mumbal bi nalun te ñogo demala adun re ñogo dema ku ki ka kangal tuduna to al re ñogo dema fenki ka tinyalona alga ñogo dema fenki kala benno la munna albeloli na lunte ñogo dema na balu xumo bula ñogo dema teje nim mogono humuli yawma bilungi mustaslimuna nimbe mu fandi bagati alama mustaslimun nimbe mu fankaraba bagati kadun ala la dafe bi bawo se sintenye e besi jongo ala foka fo tonya entelelu manya mene na wa aqbala wa no beto yele malosike mogono do o si yele ma to nyogoma ebe nyogo nyini kaka esi rantu e halon ni innakum atamen jentide atele luketa atunu be magantelu kili kabo kiningo bokobe ni nala nyini obe mennola tumana menna ni ganyo tara nga nyo tara la haramenu ka keta ala jaguti ol duro lil baynati ne nyola sasa ke nyogo nyininga munti wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaaluna dosi tilin dola obe do nyininga o safa khalu isi gantu innakum khalu atalde kuntum ta'atunana atele tunuba atele labatuwa tunuba atele nofe anni li yamini kabo kiningo kabo numao alko fengo fendi tunuba atele labatuwa kunu be nofe de nam khalu isi gantu wonye ijo fom jama menye jama don si gantu ayalol bul atunu tenta labatuwa koy ate fanne tunu manke mene mu'minina adu tunu manke dengani a jonti algo kontele lo alla fili algo al bentel jalagi kunta ate fanne tunu manke limane a jonti nonte e be galon sunyalo bula ningo tigo rete ngo ko fente wala ite manke limana jonneti nonte te galon ko mani nimmo mo alu ben ni te mansenga ben soto ite mangdungo dafe ite ken galon per khafete manke limana jonneti nonte memba fle ngo bembali ale khani galon per khoti golo wontete khonte heratima nam wama kanu imman kana wama kana lana ni mogonu manken feunteluma nteluga min sultanin khafri khan wajibiya ejini nel kala rejabi wama kana lana amman ken telu nyen few alaykum ateluga min sultani qongal dia kwale de ntel mal dia kwa item men ga bolita gata iman dia kwa item men ga la kota dio niyo dia nyola mo me wajibi fanne rake nam bala anteni nyama atelu de atetunu mu jamaleti tawqina iyadan tele tunu malti tawqina dansa gunale tu malti men ga dia niyo nyendron albole ki xamé ga fo ontele lu galla fili tel mal la fili awanimbe
no fetugu baga jago benye sini mogo ni mogo be kafuli ni ala kunte ni albe kelin skafo dole ga memmo ala kotati gundoni bangela la haralungo al duro le betala ni folen konte me forcer ko ina re me forcer atunka di fanduni et puis fandu manke limana jonti non te bega to nyani fani alon betal ni ne fulani isa fo tugundi wonte ra tunu mu jamale fanti to hina ite fandu tumu dansa gunaleti ndaka ninke metele duga menke nteme wonyo konkeno bolla hara bebe tale nyoko jalagila ni la ala ganal kisra boama na alla tegeta wal ma wajibiyata ni mogonuga khawluno kuma kawo rabbina marige ala la tego wajibiyate ko to monti ala khala tege kabenu yanga ngata lesini nam inna khalun nin jamambe la zayruna nimbebe na la yanga ngato nene lan kan khali nimbesna yanga ngato nene kilin mogondi ni ibtuta Allah subhanahu wa ta'ala la yamarole sosolola isna ala la yanga ngato nene sini ala ganal kisra bama nam fa akhwaynahum ni mogonu irani mogonu la fili nam inna galo kunna ntedulu khawina ntedulu kata khawiyelti ntedulu kata kulom baloti fa akhwaynakum mogonu la fili ila nyamo balu la fili ani la batulu balu la fili qabo ala la ton nyama e wa inna ntedulu mentun bela batu kande kunna khawina ntedulu tunu kata kulom baloti nam igalo ni mogonu la harakeno gambi ibe yangan kata kono ibe be sabatilinga kono mushtarikuna mogonte bola kamo tuje labatu bagoni goma mogo alqanna kumo shiya jankoy innahum yawma izin biluin katelu fil azabi albe yangan katole kono wal malbe degwole kono mushtarikuna albebe kafuli nyoko ma kono je mogo tan bebe kafulinga kono nam inna kadhalika khalun nin foli men jentide naf'alu beninne waliyala bil mujrimina junubu to bela ni men janga foten ni yanga ngata fen janga foten ni nebe na la junubu to bela wala junubo ngan so bala men ba fla flan ka fo dronemo ko junubu to nte yanga ngata ala janga foten wa kadha inna kadhalika abeni nyakili ne matende naf'alu beninne waliyala bil mujrimina junubu to be kafuli mala amma fo bil kafirina jan amma fo bil mushrikina ako bil mujrimina nin junubu to beti donc ola junubu to jena kalam junubu kala doleti sunyal kalam junubu kala doleti mo membe sigida fitnol wulla gono ani mo men be mo la badi nyala hala gilani be mo junubu to leti kabayra junubo itra fo tan ani gola donc ola nim be mo junubu leti mo angay fanku ga bonin to jani sa ya kana si imatu momen khayina la fa ala mon sen ala ba gono nam igalo ni mo gono itunu keta ni ge khantuinye mogonu nye omari gisinteje fo alade isi fanu bunya o shi toro o shi toro innahum ghalu mogonu kanu itunu keta iza ghila lahum ni kuma baga khay khantunye qul la ilaha illa allah omari gisinte sayin dugoma ni alalente yastakbirun isi fanu bunya o shi toro nam ويقولون إسيغانتو إنا خافوا أتلو لا تاريكو غنقل أتلبافن قاجل غاتو جيبا آلهتنا نبولو لنقاجل غاتو جيبا لشائرين دونكي لا نيمبا مجنون فابي دونكي لا منتبا ninnin fotatu momen na tafanel jimni ngalo kala khalla nta bok malal nyamba la xenna ni moy dunno tel ko alamu kilinti si fonon jang gallo beni la lo beni la boli gallo boli ba beje fon go be bula wala mu kilinti atelo gon telo xanna ala lu jele xe tuje ba donc lila la nyen fa be mo commento donc mo kila leti ni jole maten go donc lila la fa ba to ko mo ala ga fo o kilante donc lila la ti e wa donc lila man kan anye nam bal ni sinte jaa anata bil haqqi to nyale na tani numa
وصدق المرسلين كلا دينول غتونيا فو كلا دينول غمن فو غتونيا ناتيما بل جاء بالحق على أنتوني تونيا ناتيما وصدق المرسلين كلا دينول دول غتونيا فو نعم إنكم قالوا نمغنو لانكان قال زائغون نسنا ننلوكي إسيانغان قطو ننه من دمي وغبونده aman ke few khebe srala de foni srata ibe srala fennela kuntum ta'maluna al-ghamm bara kuma na lanyi no be menti wa ma tujzauna mo gonte srala fuila illa ma febe srala fennela kuntum atlu keta ta'maluna al-ghamm bara dro adama dingo je membara ibe tala srala olela fente tala gadima imam membara wala langa baro kede njawo tole gono e gonjini sungaron to nyame asege gabun mais wallahi sungaro sunno ani asege wonte fuiti arjana sotoni wonte fuiti arjana sotoni valero men be fole arjana la ni makan kuto men bala ni alna limane agabo na ala longo khabo ni torondi menu ni jistola ala nofe menin ma fle fushiti na illa ma foken ala la jongolu de o men mo kono to koyolti Allah subhanahu wa ta'ala ni Allah subhanahu wa ta'ala wala fa ma tujzauna illa ma kuntum bihi ta'malun intasra la fuila faqat qatratun ka tamam barabagoti illa ma foken ibadallahi almukhlisina ala la jon kono to koyolu ala sitaga olu sarafenna imam membara o mumunti istara treta junubo dolu keni alate Allah subhanahu wa ta'ala tubili ma tubo shenya ala sina o junubunu kafar na molu kafarinye isaje wol sikenon sababu te khila baro beba mais ala siya folto ole ma ko illa ibadallahi fo ala la jongolu almukhlisina menu keta kono to koyo fanfanti tubola ani ala kula ala ibraji di o doluma wallahi ifanu ma bara misali ala la jonse no fonfeni ni sungarun kono na diali ngo benya sungarun sun me ala ma kenda kenyi ala ma a se kenyi khasun jangaro sababula ni la kono to ko ya bele ga fonin tunga kenden sa asun istro dafali ngotara ala buluje khatre ma bara ole ma gaisti sina unatati ko illa ibadallah fata ala la jongolude al mukhlasina jon kono to koymawlu alanye jon men ko ala ko sugandi xaxere xere nam bemito haya bi nani nam ko ulaika ala lanin jombetenu lahum abeninu nye rizqun arjige benye arjige membellon dingo goto munti arjannale muti arjige benye sahoma anu urala wala ma ulaika lahum rizqun ma'lumun nidla benye arjige la membellon di nam fawakihu omu yiridingolti nam wa hum qalun ni mogono arjana kono dunkenu sa mukramuna ibunya lingo ni karama lingo ni sara lingo be Allah subhanahu wa ta'ala bulu fi jannatin arjanna lugono annaimi memunne manemo arjannati nam ala sururin ibn negel yolugan mutaghabbilina ibnya tilindingi nyogoma ala sururin jamu usariru ala sururin ibn negel yolugan mutaghabbilina ibnya tilindi nyogoma nam yutafu mini no bekera mogonu nyenje bika'asin nin doliverol ti bika'asin doliverolu ani min femiranolu nam mimma inin khabo jisenungol to khabo min fensenungol to nam bayda an aqasenu lazatin dahamo dubala timiya bala li sharibina amin bagolnye timiya bale bala ni khalo idala bi ka'sin ma'inin bayda'un lazati li sharibin ni khalo idala akatimi amin bagoda
ala ko kenyalni jini wati mento sasa ni galasi jio sigi sasa ka ala sumaya qawlo kulu ni trawre dala sasa alhamdulillah wati mi da gono nyame aw istratra min feinu ul qatim arjanna gono timi adangole ala kan nyalni dulakato nam la fiha ante arjanna gono few khawlun kuma taqulum fonteje kuma khalantam fonteje nam wallante la fiha arjanna gono je khawlun ante mogo qitila ni ko min fay min ante sula ante bula kuma taqulum fola e galo duna dolo ni re fala haram min bago isaji ayalanto ni kuma khalantam fo bele be nyola sapo dafe me ni arjanna tami ni hakili sigo ni basigonde ante fuy kele la kuma khalantam fola nam wala hum amanke few arjana kono dunkenu nyenje yuzafuna khafo foko nyogongo beje khafo ni ko ke ko duna tege ngono nyama fo nyogongo men jani sege men be jan ay wonti ji ni ngolo te dala dro ma bandi wolati do no keta e wa purtilin teje bolin teje nam wa indahum abe arjana kono dunkelu nyaar janna kono je khasiratun sutumangola atarfi nyala fele sutungo beji nyala fele sutungo inun nyanye kuma na la nyino menno fedro wa indahum khasiratun tarfin aynun inun olemu nyala fele sutungo balu nyenje arjana kono dunkelu ni arjana soto akheba ma wal ma musuma isi lebben ke musuti muso membe fulambulu kiliti ke khebati kheba be fulambulu kili mususi dima ni game nyala fele sutungo goto mule ni te nyabutunte la musoga ite nyame ne ga musuko talatu aba fala olema ko khasiratun tarfin nyala fele sutungo ni gaje nyabe bole tato ke nyalo dogote tato membe nya goto le me nya wasa me ni nya butunta ni nga arjanna musunga ite me otuje khebe tale nya butuna mo gote taga ole mu nyala fele sutunu beje be kafuli manya ala go kenani nam ni go musunu je baydun isafo qalsuqyo wal mabayduna khoyma wala pas nam maknunun khaba fato ni gaje safo lulu ni gatay khaba fato kono o be ngelen kula nyame musunu bo nyanne nam fa aqbala o no be to nyatili ngosike do idolisi nyatili dogotela de yatasaaluna ke nyogo nyininga nam khala isigantu khailun fo bawo do sigantu mogonu tono mu arjana kono dunkenu di khonte arjana kono dunkem men fele atun ke tante nyen kantu dunato kafu nyogo do tumente kunde sasa ni dungo man kar janna kono ba arjanna kono dungo kelima mo golo hakilo tigita sasa ni dunato je tebel ala kola menu re sege menu gal la khoshi menu gal doya sasa ta hakilo le jinala jigida olugo enta dunturu be dunato tumo men nam benna ala kunna karsatunu be mebe minto ono bete ta hakilo si jigi isigi nyogon fo ila luwo kono mentum be la ala kun koturla nan ta fede ila gallo kono ila jamano kono de ono beto be hakilo jigile jagole ku jago membe je ikafu nyogo le mu ni abe mu lukiliti me antela ko fe e hakilo jigile wole ku wolle kanun te men fa kanun te abe ni ate ya musuma kheba ma me amanso ila dina kuma me kanun te ya balte ba wal ga dindi nya ke nyogola me atema arjana soto sa c'était arjana kono dunken hakilo le jigile hukum donc sa sandi ole ko moji fola wa khala khailun fo bago dosi khantuje minhum arjana kono dunkel to inninte kukana li atunke tantenye kharinun kafunyo ko tumente ku gantu dunato nam o kafunyo ko mba faga ko he yalla nakhewo nam lamina kan kalite duwo al musaddiqina ndoge dube tonya tiginu toleba dube kun tonya ndi bagol toleba o no beta haklo si jigi gata du tumbala la kunna tumomena ala kheme mba flani a innaka
nto ke teduwo lamina al musaddiqin tedu be kunto nyatigi bagol to ba goto mundi tedu be la linga le ba la harbe silaba tedu be sonna suyima ba tedu be sunnani khandi an ko baraji benina ba est ce que tel be la linga la lan islam yan sal kisino ba ko kedo tumba bul duna to bo fulanye sasandi ole tumbo fulani muduna kono masalan walati a innaka yallaiti ko nin to sasa te keita lamina al musaddiqin nto ke tedu be kunto nyatigi bagol to du be la linga la harbe silaba nam ko khafontelu mitna nin sata kafu nyogon ne jinim be fo khatel la kembe so la tel dina tel be son ko nin sata tuma wa kunna turaba ngake bangoti nam wa izaman huludul ka khulukutulti a inna ko khafu kontelu la madinuna konto du sagi tuguni ngana nyala maya kote ke tuguni ngana fese fese ba nteli sagi tuguni ngana nyala maya kote ke kana fese fese ba nam qala ono beto ni akani farjanna kono dro melekul si qantu arjana kono dunke nyen ko he na ge hal antum mutalliun men ganim fenye yalle ba fe gajiba wala nimbe fola arjana kono tenne arjana kono dunkel si le masalon dam tadro men tumbe te segi gela ala kola na tunte la linga la ja ko be jana ba kono al sa masalon wuli dro melekul do si qanti de semboto he ba fe ga kenje ba wala ba fe gela musun jaba da janga ko hal yalla antum atel menu jini masalaina mutalliuna albafi bambangi kunna ba mutalli ule albafi yenge kunna gallo ni sante rejeba nam fatalla ono beto khensina lo ala arjana etas dala kha ko jenge kha fili gata jahannaba bogo mafa na ko ketumo mena nam fa araahu asna jelo ke wonyala sala khenje mentumba deguli ala kula mentumba toro la musuma gaiba ma asna o jewonya nam fi sawa'in wa batema bato o be fo jahannaba temoto sa ko firi firi na kay foloti ani ngantel sege jimena masalan wala le foloti wono beto alasi ayi tala khatu jahannaba temo gono khafo alla kay foloti jahannaba temo gono ala ganel kisi gabwama ala ganel kisi nin mu kulelti ko meno ni benala kala wallahi ninu arsika mu melenteto nin benal sabatila qur'ano ga fon fen nin fo abebe na le kilin kilin e wani besi sagra ni sedeya nani tafsiril la jang afon tunu ga nin fo de e way fansina je e ko koma e fo re nyam sikasin tato nam qala ono beto arjana kono dunken si kantonya tallahi ngangale ala la koy nam in kitta walma in kiddat in kitta na kayte sutiyata koy la turidina khankali wallahi tatunsinan ta halagi ono bete tajitule lay tasle gam ko nta kunna diata na khe sutiyata dondi wallahi lunda ko man fonte fan hakilo jengeta lungo dolu fontu menala kumbula la dondi donc hakilo jigila wala ko parce que umma men di fo anya ki ka be diabe moko toucher la lundo na khe soto ite fam menala fo leske men ndabla est ce que min simboni kunuto o men dinale dusukuina de ni na taje tumo me fansini beseda afo akata tonyati wallahi khe sutiyata dondi ndoro atun sinan ta fan halagiran kafama la turdin nkan kala tun sinan halagiran kafama nam walaula natum manke rabbi wallahi ninta mari gila foni sira ne motun ta sintama limane ala la kuntu wallahi tatusike min al muhdarin tatunyatul besi ni otara ni jamantu jana bangono ja ala le foni sira tantel manonte tunni besi ni otara jandon dina kay itasu fo anye ketula arjanna kono bayina la fa ala mo kalan nyani ola ni ala foni sira tema ole mulimanati ole ma ko walaula ni'matu rabbi ima ja ko ninte margila nemo tunte donc limane ne ala gadima ala ga nema bale dima men to ga nemo beke na fulo ni fanko leti khatra limane ale mun nema foloti ba telebe jongola sila nemo be wuli dulale mo arjannati nema kilile be dunato bi gonon to bar janna aw kilim betala kaflo lema me limane ale be mo sabala khela si wo kemembe ma ala mo adlani alma nam ممنتو نعم
afama nahanu ntekenu manke bitugu bimayyitina qontul benala sala nam illa saya manke ntekenu nye fo nagata sayati ala ula saya kum folon ajini ne fola la khenye na khe ateken besegelinde e wantekenu bitugu afama nahnu bimayyitin ntel manke sabagati illa mautatana al-ula fonna duna saya folonko na duna saya folonken gofe da jangani arjanna men soto e wasayan tentel nye bitugu nam wa ma nahnu e wantel manke bimuazzabina qumbe yangan katala qetu arjanna ken gono e yangan katanta to kamoron tekenu ala kan tulukisi ala munyal bekisila nam inna hadha nim foli menjenti tende la huwa ni arjanna magan kutum menjenti ni nemu fenti ni nemu sarati sarab men naqabun ni arjanna nemu herati hero men naqabun ala muadlan yalma nam limisli ni arjanna magan kuto misali ya nyokonnade haza ole mu magan kututi faliya amali baro sike ala amiluna barakela lusi baroke arjanna magan kuto kunyente akunwonte fusidide limisli haza فليعمل العاملون ولا صبارك لا شيء تدنا تقيتو سيتي خبارو كتغني ارجانا سوتو نين خمن ما كنتو فوتا ابال ارجانا غونو افنو بيبجي مسول نيم فول بي بابلو نيغي ليولو نيم بي ما كنتو تيني خساغنا كفنيو منتم با مالا سلا اخوجي جهنم با غونو نيامي تورو من بولا اخو فوني خونيم بي فوكولمو لمثل هذا فليعمل العاملون ولا سيتم من يالما يتوساسا بارك الله شي باروكي نافتا بارك الله للندلا من ارجانندي ite du dumba fe dia ko si baroke alanye isi sungol dun gole algono isi la alabatuluke ala la dangul isi la sigi ala gonno ganelni ala ganel ken misalin barake bagolti ala gannan ken misalin tano barake bagalti salli wala rasul azalika nam azalika akwani men felentina janga falnye khairun ninne mu heroti nuzlan hero be jigidula mu nineti no mu arjannati azalika ni magan kutum men janga falnye arjanna khairun ninne mu herati nuzlan hero be jigidula arjanna le gafsa beti ala kenani nam ala goni ne muba am wallante shajaratu zagumi walma zaguma yirolem khoni ne muba wallante zaguma yirolem nolemu yiri jagubati do sa go nyogon sase afo kasa mais shajaratu zagum donc o kemu yiriti yiro menni ala ka yanga ngato kika do yirina nam inna nta Allah subhanahu wa ta'ala ja'alnaha nqazzagu mayrinke nam nqake fitno ni la jarabileti tonyo ni kelalunye zagumuke nqala ben qabla li zalimin fankun tonyo bago benye menna fankun tonyo kata bolisonti men takata dansa gunti men takata ala kulli halil hala wala halati nam innaha khalun yiri menjenti yiri julemu takhruju abota fi asli jahima laslo atutula fa betutulin jahannaba temoleto abe tutulin jahannaba temoleto jahannaba le bala mola o abe dinna jahannaba kutolo abole dinna alamma sakileti de wallahi inni ganin jatem taxam fele yiro oleji tutulin tato abe baluga tala abe sagiran ga dingo fonfenke o be mutadi woleti ole muzaku mu yirjo to lebe tala dila dini bokoti na ta di jana bono dunkelma ibo dunne da ganyimi ala khanel kis nam ago taluha ako jahannaba zagumu dingolo ayiri dingolo nam ni gayri dingolo je safo ru'ushu shayatini safa ko shaytanu kungulol ni gaja sikenya ko shaytanu kungulol mo yirdin taluha ayiri dingol ka annahu isafo ru'ush kungulo
الشياطين سيطان الكونكولون على غنى الكسام نعم فإنهم إقالوا الشيطان مغنون المكافرون تي لا أكلون قنقلين إلى البد ملوكلا خبوني يردين تو فمالعون فالو سكي خبو يردين البطون يسيخونول فتب تب خبوني يردين على غنى الكسي نعم ننقوفي أبينين تكون jahannabam kono min fembenye khabo ji khando to tiw zagumu yiridingo domolingo khabantu momenna o khofesna ji khando wurlingo ala shawba min hamim ji khando wurlingo o ina loy dala ala khanal kisi nam summa waji khandin tambo khofe inna ikhalun mughanu marji'uhum ila sagidla إلى الجحيم أولي مقترب لجهنم بغنو تقولي نمبكي لنولا إسي لقوبا إلى الجحيم قترت جهنم ودوم أدام مسيبو قتت نام يقالوا نمغنو الفو ننوغا قيت الغسط لوكي إفالي لا دولينا أول بفليلي تلقي فالترا فيلو منغا itel mango dabule tel tuta ole kan kaitel ganin filin soto falla sila ko tolella nam fahum qalu ni mogonu ala asarihim ifalla sila ko toluga yuhurrauna ibe tariyala ole baro la falla sila ko to menuni ala mansoima ibe tariyala ole baro la me ala la halal baro ime songo bara nyoyam nam ولقد ألقت الدنيا دنغنيا ضل سانكو كتا أكوني مغنيا كيكا سانكو تا كبرين فلو مغلتو ما كان قول ترونو تدي كبرين فلو مغل ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين مغو كيكا لسانكو تا فلو مغل نا تو جاني ما كان قول غنا ألا غنا نيال سانكو نام tonya ntala ga kilo ke mogonu to munzarina ngam kilo ke gatani mogonuma munzarina kila dingolu ki gana e gana ni baga nga baga le kila ki gana mo gombe ma de nam fanzuru alunya la felelo ke wala gala gono loke nya jo mamma labanya na take المنظرين من واجتي لبنتا نيامي الله تعالى قال ما فللوك فانظروا كيف كان عاقبة المنظرين على ما فل من واجتن كلا ديولنا تما مو بفني ني مانسون على ما فل اي حلاغي نيامما nga kila diol ki gana ninuma e mensonge mais ali kitabul mafale al taraqul mafale alana te labanya memma khadam ta nabila nuhuma fo hanabla su'ibullah mella tawaj manton luga ali mafale labanta nyame nam fo naketa ala la jongol tide mukhlasina menu qalimana khoya ala fanfanya kala batu fo naketa wolti ala qul kisire boy nam sasa Allah taala benala dunna magan kuto lel gono wala khafu ko magan kuto mebbe e ni kata ku bete kelati wallahi si magan kuto Allah subhanahu wa ta'ala jina la jombete kika le magan kuto la ni sura no fe isna famu ko magan kuto har ala fanga kala dam fen wala parce ala jala jongo do lel magan kuto la e wa jongo dul fan be ala magan kuto la e wa jongo dul duro si nyoko tantu o me bono akono no bota dunal te ko gono dron dunal te ko ku kumba besike ku do mani wati nafata ken ko bota kono dron wala bena la silama wala ngata bismillah wala khada ala ko tonya nadana ngak gango bula nuhu gango to nuhu kili fala ni'mal mujibuna nuhu keta jabi bete dunketi fala ni'ma nemo keta al mujibuna jabi bagan nemata men ka kililo jabi nam wa najaynahu nganuhu kisi khasagi tugunni nganuhu ni adunkelu kisi
من الكرب العظيم قبلون ولمو يانغان قطوما نيغول متوفانو جوج نقنوه كيسي قانو في دونكيلو كيسي من الكرب خبو توروما العظيم تورو من نغبو نام وجعلنا انت على خاكي نقنوه بونسون لوكي اولو albaqina walma albaqina ngole lu ke tubagati dugulora nuhu ngam mo men taxela dungulu ngono tufano jiyo halagilima nuhu na mo men toje waja'alna zurriyatahu humul baqina ngole lu ke tubagati duguloro fombena tabangira bo olto nam wa tarakna ngatu ngano tuloke alayhi nga tanto tujan nga nuhu na ko tantulo ni amakan kutu beto tujan nam labana mogolto imaja la ko le fo watarakna ntala khatujan alayhi nuhu nye makan kutu beto fil akhirina fo labangola fo duna gawle nuhu na nyuma nyabe fo mais mun gala siama anyanta ole gala siama awa mogo ni nyanta imakan kutu yu fo ta duna wole nam salamun kisi wo kisi o be nuhu ga dan fengol bete moto nuhu ken kiso banye dan abonta la bla dan fengol te moto nam inna khalon kazalika abeni nyakili nemade ntala be saralo kela al muhsinina be nyuman kela be sarala tenni mo ni keta nyuman kela ti ala si sra bete mawl ngana taga nuhun manga tan na gallu fama na gallu ni sigol ni biti mo ke ta gono nyuman kelati har sini mo bal fele fa itol man sanko karsa tumbe jan kubete kelalam karsa ni ke badi nyanye akani ke gallo nye har sini abonya ne mo ni ke ta kubete kelati itol me sanko abonya ma ala ko wakazalika abeni nyakili nema najzil muhsinina mbe nyuman kela mbe kubete kela besra la tenne kubeto kelo le gole non teni rake enin do ma lo nyen do sa lo nyen bayina la fa alamu na kubetolu alama tulanga kana kubetolu ke bagol lombagati nam innahu ghalu nuhum man falantide abenta la jongol to na jongo menu kay fanu dimma bolto nuhum ben na jonu to menu kay fanu ko kay dimma ala kan nal joto nam nuhum ko fesa na tajila tuloke menu kay banga dungulu ko no na ta tutu fanu jula donc ole ma jole fra summa nuhun ni ala jama dundi ko no khabantu mame akhraqna nta ala na ta tuloke akhraqna ni tuta jioto khadunga boba ke feje trasa ole mun khel tuloke al akhrina labana mo law mu jonuti menu kay banga dun nuhuna ko no ndam wa inna ikhalu min khabosiatihi khabonuhum bonsongolto la ibrahima du tugutannuhu nasilo nofe siatihi khalo ibrahima du fele adu khalo nuhu na takasilo nofe woto adu bota nuhum bokuloto nam izitmana mena jaa anata amarigi alama ibrahima ni dusukunna tama salimin dusukungo menna be kisili khalbi salim dusukun kisili mo khabo fulan kafoma khabo hasidiyama khabo munafiqiyama ko ibrahima tun dusukun kisili mo leti wala dusukun kisili mo makki ka le benin no fet tafsirul la khayina la fala mun nal dusukun kisila dron ala ganna dusukun kisi khabo sikolma khabo miriya jagolma nam izitumana menna khala ibrahima go akhi khantu afani la abihi ngafali nyama kika benin nofe dolo ko ababa ndinem azrati dolo ko fa fanem bo soso li baba nofe mais ak ala ken godron izi khalat mana menna golle abihi afama akata fa fanti silamu akata baba ndi silamu aken ko mata fa donye nam anin fa la jama nam maza homu fenkilinkilinemo natel bo batuwa nam ifikan albenya bulalo ka walma albela benno kera
o bolinne la khadumiyol batuluga khatra ala lunte turiduna albema ko bolol dianyol nyina albema ko la halal batu donc ibrahima ganim fo fani jamanye ago enta matalla nin kum famude maza ta'buduna ifikan alihatan munala talbe magafani ala bendingolu ala lubatu duna allahi menta alati khalafan je ko tuje turiduna albe mako fani ala bending ala no khal majig wor nyen ko dianyol nyini kha ala ba fan tuje nam ibrahima genyen fama zannukum atalla miriyani atalla famiya momenti ewa dam fengo beti gola ko gando nalogale no batu sa sala miriya alla famiya momonti dam fengo be mari gila ko gano mo alati nam fa nazara o kelima ibrahima ga felelo ke nazaratan feleli kun kilina fin nujumi qatalolulma fa khala ibrahima go nta ibrahima saghimun e wanjangaru lingolem donc ola ni kuma dolo ko asagumana ko ila boli feti ba dole tumbeje comme khissanu ni gaje ntela tafsir ko non tenten basique la khissanu ga khissanu mo le ko saku jaw bon khulu koy may kenni ko fo khata soso lin toto e mankan toto mais khissan ki ka beje inal mandi te bulu bete parce que akika beje afamu mandi donc ola ko asagumana ewa ila bolution dole tumbe bulu o bolution afata ko bele betala dindi woni mo bay ko ganni ngabrim bataja nyame bele betala o luti ko le bulala benya sasa ndi o kelima me ko taguma sedo do tumbe buluje o mu lolo le di do sa fantela lolo be tembi ntela lolo ma nte kende alimbi o mu jahiliya taguma sedo di donc no keta ni ta ko gela lolo man kende e way o ko te fam man kende isi tuje donc ko kelima ko ibrahima ga sagome ga ngata ibrahima ga lolo ma fele soto ibrahima o gatela lolo man kende bi donc ko ole gat ibrahima man sengata dolo ko ontede ko ibrahima fan ko aka ko ko ta lolo le ma fele e ko comme lolo longo be je nyame lolo longo fan ala ko le no yanye ka fanye donc akanata donc ko aka lolo ne ma fele e ko comme lolo be nyame santo fe fengo fembe borga avion ni fusion ni fengolu e bebe borga ni lolo longoleti mentalo fata fingol malon e wantalu dinatigo ki kaba ala khosra mais yahudan nasara wol khalo membato pese wol khalo avion be borla nyamente ken be duna gono le drongata mais bebe borla ni santo lolo la siloleti ni khala silo bula lundi abutu nale santo duguma silan di nyame abe bulu o nyayne aradarul ba korosilale faje wuli faje jigi jamme donc bayna la fala ga famodima o la ko ibrahima fa nazara aga felelo ke nazaratan feleli kunkili walma feleli la fin nujumi khata lolulma fa qala ibrahima ghenye inni nte saqimun nte jangar lingol mankende nte metanombi o kelime o anita mankende tu fanye njam nam fatawallaw o kelima ibrahima khayelema khabu mo gonu no fe mudbirina amula sagili bagati wal mamutariya bagati nam faraqa aqifata nam ila alihatihim khatagela mogol la boli bungo gono nin kelimatu momen na jama man taga sankumbe feto laba wala lada la feto laba otumo ga bolol tuje kay fasu bola tep mar fengol fata taga jelun jurumi subunu ni tamaro fen di metale la bunya men sigila boli bungola ata boli buyin fa hera ma fengo duro la domol dima duro ata o sigi bolol goto e ibrahima dula la nyini mamule nin jaman tata te du ba fe ata boli no ko do le la loito jamaata ta tumomena faraga ibrahima khay fata ila alihatihim ata boli bungola ata bololuma nam fa khala ibrahima dun tala kuma kum folo ibrahima go munne ken batella taakuluna nalun tedmol kala atal munna ni dolin bebe sigil ngal goto ala taakuluna munna talman nalun tedmol kala nam mundun taluma mbe kuma kandu ante jabi kala haje donga tata ala taakuluna
akombalu ma alu domoloke imanguma domolol besigili e wa bolol beloli akomalakum mumbal ladula tantiquna nalme jabil keno nam fara xawono beto ibrahima xe jenge xa taxa boli nuxa darban axa boli nu buwo bil yamini na bulu barkemati woxoto axa boli nu buwo na bulu barkemati nam fa aqbalu axe ñatili axe ñatili ilayhim xana ibrahima ma yazifuna o ibrahima xe ñatili fa aqbalu ilayhi yazifuna o no beto axa jaman bolima i xalongo bolinu xatilima tumo men na i xe yelema xe ñatili i jama ini mankan baxana ibrahima ma nam ibrahima xo a ta'buduna ntela moxolo atel be batulole kela a ta'buduna ma atel be fenne batuxan tanti huna alfanu xa feŋo menu lesu xa bo kurol to alfanu xa feŋo men la ben xa bo nisi biɲa xalol ni yirol la atel be fenne batuxa alfanu la bulu la baara la bendiŋolu nam e xalo ala de ala le xatel da ani alji baro ke xanin bolin feŋo fenna ala le xanin beda nam xalu jamaxe xantu wono beto ibnu allolo ke ibrahima ñe bunyanan alloli femba do lo año xoto munti xa dinga ba jaga xala mini tatola xa fa tep tep loxola e xo komo saguntala sura do la ñama nam fa alghuhu exa ibrahima fili jahimi o tabante moto o jahannabante moto no mutakundu ndimbanti nam fa aradu bihi allah subhanahu wa ta'ala kala sagilo ke bihi xana mogonuma ifalla fere jagun ala xa xati fanuxa nam ala xa mogono ke ala asfalina duguma mogol ci oxota axa ibrahima fisaye xa axa ibrahima kisi xa tanga exo comme ala xa fa ñamen ma tañe xaxa ke kiso ni nemoti ibrahima ma tamansen xa ibrahima jani aman fuy kala iwe fanuna tammalu o kungoto ala jankole fo ila fere la bendi nko ke fanuma dogoyati nam qala ibrahima go nte zahibun nte mutakabagati khataga marigi bata sayahdini asinkanda mun koso asinkanda nte bena la takala marigi bata asinkanda da ibrahima la nimbena takala marigi bata asinkanda o koton de gabe takala ala fambata ay takala bogo dole kando isoto jamme donc ole mun lonni kala la fongo nyogon go yabbe e wa qur'an hayul no fe beni la dalilo ni la dalilo parce que ibrahima ko mbetala marigi bata e wasin kanda mais o koton de ibrahima fambe takala jewo ay takala dula dole amarigi si soto jamme donc o lani allah taala ko ka isa la yele ka bata ko koton de isa fambala gulo tata ko isa la bunyale me ko isa famma yele ko isa fatuta quoi wala dolla dalilo mun hayanati o ba ibrahima ko mbetala marigi bata mais ibrahima be dugole ma amanta marigi bata takala dula le to amarigi soto jamme donc no sabatita o bayita la gafo ala du kha isa la bunyale kotota e ko kuma kila la bunya kotota nyame me o koton de gafo kha fanyele tale ga tabata kha bele sagla ga digerna tu kuma ki ka ba gono ayina la fedro alam nkandala dro na rabbi ibrahima ko hontigi ala habli adintema mina solihina mogoñumanya habli mina solihina e wantigi ala nke mogoñumango dolti wolme xa mogoñumanya dimma nam fabasharnahu allahu subhanahu wa ta'ala ga ibrahima ni sondiya nin dinti dingo membe munyali ningole mo ismailuti allah subhanahu wa ta'ala gofo rabbi habli adimma waladan
dindin tema mina solihina memu dimbeteti mem bikala dinti dingo memu duwa dinti mina solihina ni ba alakilila dinkola afon son betema wala xanna fo alan son doro son ni ibrahima tungo habli son ala tun si dingo do dia me ibrahima ko mina solihina dinga ke jombeto doluti ala go fabasharnahu nga ibrahima ni sondia khan ni misi wasa bi ghulamin nin qamarin dinti wal manin dinti halimun membe munyali ku be kumato no le mi ismailiti nam falamma tumana menna ballagani ismaila natasi qakafu fama sa'ayan ni sitano wulato tumana mena nin dingo nata si sanji woro la jate wala sanji tanjate otumona fa betala holondalla wala na fa betala futol mafella asafo bangata kadingo to hakola ismail nata siuma ala ko le fa falamma ballaga ma ahu sa'aya tumana mena sita fano fe tamoma nam khala ibrahim godinye ending nte ibrahim arante khajelo ke filmanami nasinogoto khafante ibrahima azbahuka unqete khanatege ajangani fodingoni agondi ila yala musim fesa famunyame ibrahima tunni khani laydo ta allah taala ina gaddi soto khasa khanatege layi dingo soto limma fodingo nata sin nafama fo fajigo la taxantu mo mena gon dingo donde abe na la sila logo yini ngoma ala jangana hakilo la jigi iba fe ramenke o onte de asita logo yini ngoma man fata o ma de e gon ni ga dingo ste ba fagal ala na ta hakilo la jigi hakilo jigi limma adu ga dinga kila gon ding ewa ka ke safo hinno le mudro ka hinna kuma dinye wala sa dingo du kunsi bengama ba me bengama holo mais ala ga duwa o menke ga son dimbeto la de dinke tawulu bagala batula alati ga fam donc o kelimatu ma ko ngam menje siboto sinno ko kono o le kem mun ta khete khana tege nam disna jabi nam fanzuru fago e dinya fanzuru akondi mafelelo ke femma fele beten ngam menje de fanzuru maza tara e wajate muto kala ngam menje de ngani ne kenje sasa ndi ko be nyaadi bo misala la ni ta ni fo mu gonye ngani nje si bole to ngai fa sasa ndi tento fulay babula la fanna hakilna munti ajango le itara sasa ndi fanzuru ma tara ila fam ya mu munti ngam menje na khala ono beto dingo ya abati mbaba kuma ka hinna ita ko mo le dunala ya bunayya he ndingo aduga jabi go he mbaba nam if'al wale yake fen wale ya maru ya tamenna if'al ma tu umaru fenke ya maru tamenna alale ge ya maru ge khakeo fenke ya maru tamenna nam satajiduni isnante ismail tara ni ala son tamake mina sabirina tebe sabarlin torongoto harin ta kana tegelo le mun baba fengo fendine nasi bennin kunnema baba fenke xammenjela ala ga yamar menna wallahi sinante du tarante mu dinti dingo membe sabarlin fala toro be goto bon ni ganin ta sa sandin khafan mawdu baleti dinolo hajo benin kumanu makwa bi dingo membe je nabe sabarlina wulu bogolo toro goto fagalin ta to folo de nanilin ta to fuin ta to khafo dron tan na futo bara tan na futo mafele ta jiyo te gana dima namira wulu ku dingo membe je bibi nabe sabarli wulu bogolo ninu goto wal ma wulu bogo man kende wala wulu bogo be khala khadema wala wulu bogo la luwo musa ko dono har sama seno bi dingo membe je naba khulu linga wulu bogo goto nina nin duntane ngono ni mawdu ubaleti mais nin ta janga khuluanye fagalo lela aw khaba kana tegela ko baba fenke ya maruta menna isnante 30 du mudinti dingo membe sabarli awulu bogo la toro be goto wulu bogo la toro nga sabari goto pese fonga famulu bogo nga toro ki kalele sima jani nga sibiama mais telu nyina tan takun itelu ga menke kabri mam bange ke bange khalelo ko bela ka hongo munya ka mindo munya ka fanya fe no fe ka sunyaro ke no fe retela balu ka tajulo ta ke jara fe ta kana bunya ka ke hadama dimoti mais wo ko membe ke tenye itenyi na ta o be kumbi
ola dasalingo wal ma khotolingo itedu ga dasakalo la sikoni ite tal mum fola alabata alabatun tenin to de fengo dol beje wol mu tonyani ala gonte mbatu wulu bagolu wulu bagolu ga ko beto kenyi ni ga alabatu ni ga hajo be wulu bagol mani fo bekili ni ga wulu bagol dul taga ala tuje ani fo bekili ni fulo le be tale nyola ala ka anno ya nyanni ha ina allah taala fe ni jangani duwa di men so taala ga nyogon di nyalma ndingolo ala ga ko ke duwa di moti ni ala me dingo ka duwa di tibi fesin ni misela wulu wallahi ha ina allah taala kala ga duwa di nyalma wala di nganye ntamu dineti sinante tarambaba mbes barlin toro be goto e kalo saya ke mu toro dawle ni nejina la falina hakembulu le lehi yamboti ni ngomu salibalu usago mabeji le ngum fala ni ismaili nay falina saga jigola sasa o saga jigin nejina la kala sunnati silamo beha ni mo beten la digilo gamma mo beta ku wonde faniati de mo nyumanya ala ko stabile non te mo nyuma wala no lu njole la batu am fo ta duna wuli ni ga qur'ano ta gama pele batu ki ka beje mo nyuma do la batu do lem mo nyuma do la ku keli ngole yele mata ken gam batoti mbolel mageke nam falamma allah taala qotumana menna aslama ni fulo re fandi o goto munti fason ta kana tegeloma dingo du sonta ole ma ala qotumana falamma tumana menna aslama ni fulo re fan kulu re di ala la ya maryama nam watallahu akadin najan akadin ta halala nam lili jabini kurohan o goto mun ta dingo ta hala jan abena la dingo kana tegere silang nam wanadainahu nga ibrahima gangu ono beto kilili khango bota ibrahima yanka gangu nam kilili baganganya ko he ibrahima nam khadi tonyala e khatonya tigiyalo ko koy ru'ya e khela si botonya tigiya koy wote xamenje a jaxe sonta keloma nam inna abeni nyakili nemade kazalika nin foli menjenti de najizi mbe sarakela al muhsinina mbe nyumanke bago be sarala tenne nin dingo di ni gulute wulu bago en ka toro soto wallahi dun takeme toro kono alasna falino ke khela boy khanata ismaili falinyame igaje ismaili falinta saga jigola son tafabulu akata do ni ga ya flo barako bo mo no fo wulu barako ka memal idun ta toro kolengo toro kolengo fete fambulu ke jinale malulale wallahi alaina boda do dima ko boda do janga di ismaili dinke matenyame ismaili matenyame atumena la khana tegelale ala ni wulu bagala barako ni duwa wo xama ala na ta falin saga jigola awal ni misali ati ko bule fanga ni re wulu bagol la batu khela barako nyini idun ta keme toro kono allah subhanahu wa ta'ala ne bo parce que qur'an hayal la bangi bole ba fella allah ko innaka zalika abeni nyakili nema najzil muhsinina mbe wulu bagala batula beto be sarala tenne mbe ku yumanke la be sarala nin saranya nem allah ganni al jato inna ikhalon haza nin din kana tegeli men fele ni mu fenti ni mu balawti koy balawo men te duguli ka fo mo gonye dingo kana tege khala jarabi wala fa muro ta ni dingo kata dingo la jang ni mu balawti ni bemmel la hadama dingo dusuk ngoga ntel tan te ga kana tege de ni ala ga men ta fam mutela o bemmel la le kha ite fanga lo be nyame kuma ndere te fango kana tege ime songo ulu bago dingo la to kana tege har mo membe mo la mo kana tege la nyala wol ma ahame ko karta kana karta le faga fo ta duna wuli imedia wo nyembitu bon kuma ndere te fanga membange rete ka muro ta ko kana tege imiano nam Allah ta'ala go wafadainahu nata kuma boloke nata ismaila kuma bo bizibihin nin kana tegeli fengo doti azimin men qabum bi kabshi saga jigo nata kuma bo bi kabshi nin saga jigo doti men qabum nam watarakna ngatu jang nga ismaili ni ibrahima la kuotu jan labana mogolu kono watarakna ngatu jan
alayhi ismaila la kuwon ko tujan amma kan kuto tutajan fil akhirina fo labana mogolla imaje ni ga kubeto kala be tantulale ismaila kanin duwaw dinya menke ala jangatu fo khomalala har santel be felem fanu wajuda kan fanu nafaniati abo nyama ni duwa kubeto kala sigidala mo goter sine fanu nafati nam ala go kisobe ibrahima ka kazalika abeni nyakili nema mbe nyumankela be sarala ni saranya kilin nema ako salamun ala ibrahima kisobe ibrahima ma kazalika abo nyakili nema najzil muhsinina mbe nyumankela be sarala te mo kata nyumankela ti ala si sarani saranya ma ala ganna sara nam ikhalon ibrahima min ibadina ibrahima munta ala la jombe to doleti men khifan dinta allah taala men denqeniyata innahu min ibadina almu'minin ibrahima tumunna jon khululi ngo doleti na jon mu'mino dolel nam wa basharnahu nga ibrahima ni sondia ni isihaqati ghafa bena la isihaqa du sotola o be kala nabi nyumanti awa jombe to dole dumo nam aka barako du isi ibrahima fanto kasage ko baraka kilingo du isi hakato ka barako du ibrahima bonsongol ni isi haka bonsongol to muhsinun nyuman kelal boteto wa zalimun tonyo ni kelal boteto menu re fanu ni kungol tonyo ni ma dugu fanni ga bange ga la kenoga don ni ga ibrahim jatemta aga isihaga soto ga ismail soto wala nasabu be talala je don isihaga o mu ay nasaral ni yahudel ma fawti don ismail o mu arabul ma fawti don allah taala wole fo ako nga barako du ibrahima to barako du isihaga du na zuriyal to e wa zuriyanu bete man kelal beto e wa tonyo ni kelal beto donc wala ni game zuriya ante kundinte hadama dimo bogulo mu fembu ma baleti harbi na gatra mogol batiala bogulu ku akorosi ni bogulu beto ni ma soto e khallale ni mojago ku wasik ni benda bogulu jago duti khata harfu to gono ni bogulu jago wasigi isa soto ile sigidala irishintama do ola feselo bogulo la futo silola abe nyini ndimbe kafle maga nimmen sano ala manu ala mbenye na wala gadi tonya aga ismail ni ala ibrahima ni ala korela lo ismail ni siagana ta dadun nabi nyumam ba ko tele ke waroto nolem nabile musa ni abadi nge haruna di ni ga kubeto ke mol ala dame dia xam ala ba folale harbi ni mo ni gata nyumam kelati ala dame dia ala safo dulato dula men ga sadunati wala mala ba fara ko ni gata tantu jamato ni jamanto jani kala barkala ala wakati site itigo barkala dulato atakete barkala jamme o gafse takate barkala jamme donc o la nyuman kelake alante sobola wala ala la hinno be nyuman kelale sembo fe soni tilo wala ni ga kedu allah taala simol bla khafo wala flenti musa du ni abadi nge haruna la betema wala fo nam wala khadi mananna to nyalam foni sireyata ala musa in hinnata musa la ani haruna hinnata dula wa najaynahuma kayfulo kisi ani fulo la jama nga musa ni ala jama kisi ka haruna ni ala jama kisi nam min al karbi al azimi khabulun qolengo torobama min al karbi khabo deguma ala azimu degu menu qabum firawna ni la ala mansa ni ala kafiri aga toro men siginin dala nta allah taala ke kisi khabwama nam wa nasarnahum ngani mogonu dema nam fakanu musa ni haruna ni ala jamalil kitab khalibina olelu gasesoto fisri wallol ni la jamaga gafamu wa nasarnahum nqay dema fakanu ni mogonu hum le ghalibuna ilelu gani dula soto nam
nke fulo son kitabula al mustabina kitabo memu bangeli fenti bayanin balighul bayani membena la ko bangi khala simol ma ngo kitabo ta go dima no lem tawratati nam nke fulo kisi qebula silaga membe tilindi ngata Allah taala la arjanna matekku nam nke fulo la kunya ngatulo ke e fulo la lahalani fulo la magan kuton ko tujan labana mogolto khaje nke fulo la kunya tu labana mogolto nam kisiwo kisi gabonta ala dula o be Musa khan abe Haruna duwa e khalo abeni nyakilima nta ala be nyuman kela be sarala ni saranya kilima ni gani hayan mafla bebe labana ni labanya kilinema alanta sagila kuma tengan sangasiya yawo na gafutumo innaka zalika najzil muhsinina abeni nyakili ne man be nyuman kala sarala wo tenne harbi ni ta nyumo ke ibe sarala ni saranya be tenne mala khanu gannen nam e khalo ni mo fulo min ibadina najongol jombe ta fulalemu menu refanu gulu refanu di Allah taala ma aga Musa ni abadin khela lo bena dogote ta taala nam jombe tol mo ko to gadi ku jaw ngata inna alo khalo Ilyasa du tumbeje kila dingo dolem nabi nyuma wala nam la min al mursalin kan khali adu tumunna kila lu doleti nam izitumana menna khala Ilyasa go akhi gantu ala jamama ntogo atel mesla ala nyaba nam atadiuna atel be makili lo le kedron ba alan atel be ba alu le makili Ilyasa la mo be bolo men batula boline to ba alati donc akho atel mesla ala nya gani al khabba ala bato je khatuji atel be ba ala le makili dro ko batu ni mo boli bati ibakil la ko ba ala Ilyasa la mo le tunbe ni boli batu nam watazaruna atalu khaje khatuje ahsana al khaliqina danya betetigo atalu ko batoje khotuje watazaruna atalu aje khatuje tatarakuna al khaysobo ahsana al khaliqina men daranya khabete al ko batoje khotuje nomu Allah taala nam igalo ala al mari gilemo am mari gile dumu alfa menu banta folo fanu alla fa ko balu ale hodul dan tajini ala men fo galnya ba ala ni dulante al mama ke folo dalo tade atel mari gile mu alati al mama ke folo menu na ga ba ala sote bulu o dulu mari gimo ala net nam fakazzabuhu iga Ilyasa faniyante ya wote ga ke fanoti nam igalo ni mogonu la muhdaruna ninu bebena la hadar ya la taton kankali la mul qasam le bala la kankali muhdaruna mena la nimbe kafle nyoma le tato ala ganal kisi nam fona ketade nta ala la jongol tide menu xe xono to goya ala nyanjani sa ya gasi magatubi gabu bolisongol ni ala kotalto fona ketan nawo jon xono to koyolti wolu sikisisini nam nka tujan Ilyasa magan kuto nka tujan fo labana mogol ta dula kunya fele fo kan harbi nam kiso gabonte ala dula ala Ilyasina obe Ilyasa khan nam ala ganal kisi na abeni nya kilima najzil muhsinina be nyuman kela be sarala ni saranya kilinema nam ikhalo Ilyasa men fele kabonte ala la jongol dole mo jon den kheniali ngol token nam ngata kabena dunna do ta ikhalo lutu du felentino mo nam nkan kali lutu du mun nakila dingo dolenti nam tumana menna ngalutu kisi
ani ala kore ibe kafulimma fona keta musogotolin dingoti o kantu ta halagi bagol to no keta la musogotolin dingoti ala ajuzu musogotolin dingo fona keta la musogotolin dingo kenti o tuta tubagol to o kota musulemu askena musogototi ay kena musu do kenti donc ko ole tuta bawo lutu la mogotun be luti ya menkela o musunne tumbe kafulema kay dema kay ga kumo beke muso manson kay la kumolma halago nalima ala ko ngal lutu ni ala kore kisi o goto ani mo keta gallo ko ni islami ata hallo lutu no la aba flo be malo ko lutu ni ala kore bawo islamo be mu badin kileti ala ko fo ni gajem be keta badin kiliti o goto mun tim bela batu famo mo kilinti bela kila mo kilinti bela kuntela na mo kilinti no ketal bebe kelle ko badin kili harna gatra dobe malila dobe Côte d'Ivoire dobe Sénégal albem badin kili net islami ala donc wole ma ko lutu dunya la kore ko muslimol be nyame nam summa ako tambo gobe nga halagilo ke labana mogoto la goto mo lutu kisi ka bo jamanto amusu o tuta tubagolto awa galloto be nga be halagi summa damarna al akharina nga khoma mogonto be halagi nam wa innakum qalatul makangolu lankan qal ta'muruna atal be magatambi o mogonu la de musbihina saqul malbe tambile nolla anin suoto albe tambile nolla atal me hakili sato gano gonyo gon sikeno alla ni be tali shami be na tambile lutu le jamano hala gidlalle ni be nani ibe tambile lalle makango la wasi sido le beje suninti libe tala ala jangole fo khalfan be na tambile je harlu tama dingol to sonna jiga keno ga mo gonto sonna salije ni sita je albenta wakati te alba tama le tambi me songa jigije ko o albo je khallu ngolu de nga tambi ala atel me hakilo sto gana ga fanyo gon sikeno alla nam ako bulana tefli nabi nyima ngote da no mo yunus tani kila dum ala mo an ko tola agwa inna yunusa akhalu qalu yunusa la nqanqal min al mursalin nakila dole muaduti nam tumana mena abaga akhe bori khataga hulungo gono al mashhuni qulingi mentum be fali mugulla tumana fasahama ina ta benye filoke fasahama ina ta khalata ko ina ta dokota ke ni ngonte nam fakana yunus keta minal mudhadina atele keta tubagoti minal mudhadina aketa jito tubagoti o goto monti yunusu tumana menna la jama e khala kota ka ala kota tumana menna allah taala wabna la yangan qatola sila yunus la jamama yunus khala jama ka fi nyoma ako alman som bulu bare ala wabna la mashibo la jigla galloga o kelima gallo mo balu asa famu nyame malada kuntigol ni almamol ni galtigol e ka gallo be ka fi nyoma e go yunus go ala bena lan halagila o la lan ka wuli ngala matara e be gela kasanketa ka miningila ka bo kana kene baga kana alama ka ala kili ala e wa yunus ga khibari ala simma ni misita kana sagin ko ala kana sagin ko ya famma e wanna ni ya fanyi ni wele ke ni ga yanga ngatara simma e khela sele kenyita non tente kenu tubita o kelimatu momenna ala ko basinte akala yanga ngatana sagi nin yunus la mantongolun ta ala ga yanga ngatola be manto ma bejigita fo ni ngi kilin talu no mo yunus ti me o kelima jama ala ko basinte yunusu jama be ni ngal gatra yunusu teje yunusu kenna tatamme yanga ngatam fo gatra sila atakala fudol situ wono beto ake abota gallo abolima gallo la gallo dala bajiyo do lebeje ana tatara hulunni do beje o bena la mo golla tegela banna e wo hulin fata fona ka tamo kilisigi la wala mo fula ako hulunti go aldi tambila le bay ko yo ko mo kilin place o be jan alun na kono ani ala fudin no dunta hulunti go ko hulun wala nyori o wakato nimmo ko ke bori mari gima wolma nimmo ko junu boke ni ga ala kota xalon ko karsa ga ala kota ni dunta hulun kono na sita bate moto hulun o meson kata hulun o tuta loli silasi mini ila lado le mi xalo ko koma nyol lado tumben falla
jamana no gono nyame ni kulungo ke manta mo do be jam men ka marigi soso jongo do re bora marigi ma way jongo re bor parce que Yunus mu jongo le tala la jongo le mu amarigi mu jonte ala akay bor ola ya mariya goto bon olma Yunusu aka junubo ke o goto munti Allah subhanahu wa ta'ala ko habina la halago kala amma yamaru diama ka fatiha bo ate bota o duma dama junubo doleti ala o kelima dokolla ko sasandi besi le dokola stagman se doge dokola si kafi nyoma khela butum ba jiyoto ni khela butum jiyoto menga ala soso o la dokosi tunu non de dokola do mule rabimbi o la dokosi tunu no la doko tunuta o saita ko le hake wol ma tol la dokolu si tunu o la doko bamba bimbi o la ke tafulo fon fendinti ni mbebe fulala do o kelima Yunusu kana doko atenin tol tamanke kilinti donc ala jengo ole fo jan o tumana menna inata khana benyoluta fasahama inata benye filo ke ni nyogonte fakana Yunusu keta minal mudhadina atele keta tubagoti wogota tele la fengo jigita e khata o nyanga fili joto oluntigol tate hajola nam tumana menne gafili joto fal taghamahu alhutu o kelimatu momenna nyego gagunu alhutu malo gasongol ba flama nyaade salingo nata gagunu dol safo reken salingo gagunu fal taghamahu alhutu salingo nata o nyanga Yunusu gunu nam khatara Yunusu mulimun alay jalagili mo goto to nyanta alekum nam falawla natum manke khafo Yunusu keta aketa ala seniya fo bagati kabri nyego gagunu ameda de few abe maga alakili la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin abe maga ni fonye go kono ala jangole fo falawla natum manke annahu khafo Yunusu kana aketa minal musabbihina aketa subhanallahi fo bagodoti aketa ala seniya kun fo bagati nam la labisa la nkankali labisa ntunsa sabati fi batinihi nyegen kono ila yawmin fuqatasi lumma yubu asuna jongolu kunilun natumanta ala subhanallahi fo ntusi Yunusu tu jegen kono folo keno nyego tunsina kana fono donc olani duaw kila ba fra kison na khatem ma toro sije na islamu soto ni dumita Yunusu lani ala kilinga koni me bono o toron kono wolemu e ko ngafa nyam la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin nin kanim fo ni ne kata sababu ta Yunusu nyego khono lato ni femmen kata sababu ta mo wala bon nyego khono o me kor kala sababu ta mo gotu duna kono jang ka hajo nyi duna be ferli ngonya kujaw na fanabaznahu ono beto nyegen tata nka fili ntalla subhanahu wa ta'ala nyegen ya maru ya nyegen tata Yunusu fili nam bil arai badagulola bisahilin batintoa atata fili je nam wa huwa qatara Yunusu saghimun ajangarulingo balam be kese-keseta ajangarulingo parce ala ko fonke yanga ngata fonke pinile e ke boro menke fonga toro itela wala nyege matoli me nyego ka balo be kutu ka balo be jumbu wala mu ka ajangaru nam nyego ka fili jamme am wa an batina antala ka falino ke Yunusu nyenje yiri juola mi yaktini kabri woyoli ma fengoto ali yaktini yiri o men bogoyola tafsiru ghasala dol sa fo je dol sa fo saro dol sa fo kongon me humo ken kende mo menti yiri woyota aka yiri woyota le ken feneje silanke menji ta tafsir jela sosolin tato je bogoyola le menji ta tafsir sarola sosolin tato saro bogoyola le konkon bogoyola le ala kulli halifu qatabla la nam wa arsalnahu o kelimman akende atake kakin kaki nga Yunusu ki tugundi
ila mi'atin alf wa tagammo wa keme matukundi atata ke kila dingo timmo wa keme akita kata olma aw wal man yaziduna akita mo men fanu me gasabu wa keme nam fa amanna o mo godul be den keniyata yunus latukundi nam fa mata'anahum qawlun ni'matigiya wal man qulda hamutigiya ilahi ni fo gasi waqti ma waqto men bellon dinna allah akbar nam fastaftihim muhammadu maka kafirolu dala nyininka ikuma nyoko ye khibaru nyininka nam ali rabbika abe allah taala lenye albanatu telo gaddi musolu ke alale tati nam abate fanunye albanuna dinkhelu khaje maga kafirol la sada la nyaale jenti ko ala tamu dimusolti no melekiolti ala jangawle fo muhammadu gayni ninga ali rabbika abe alale nyemba albanatu musol wolmu ala tati no mo melekiolti holmu ala dimusolti walahum abe tefanu makkan kafirol nye albanuna dinkhelu ay holke fanu tati nam am wallante khalaqna anta ala gadalo ke nta melekul daleba khayke musoleti ba khatara melekul be dalalu metel makangolu shahidina itelmu sahiduna itelmu shedo tiba ko yalla am khalaqna al malaikati inasa nta allah taala melekul dare ke musoleti ba wa hum shahiduna idatumo itel makangolu shede tama gafo musolel muba nam ala lama innahum khalun limghnu min ifikihim qaboni la fania la bendingol todron nkan gali bole fole falla fania la bendingol nkan gali la yaquluna bole foga nam kho alamu dintigiti khalun limghman jenti nkan gali fanolel mugata gala ala la gasenu dintigiyama nam astafa itelga sugando ke albanati itelga dimusuma lel sugandi alal banina dinqe balu khamba donc khafo itelga sugandi lo ke astafa albanati khamusumalu sugandi alal banina qeba maluha namu ko ala gole ke ba ni ala bokela ala si qeba le sugandi afanye ba wala lay musole sugandi khawta ate fansi muso ta qeba di mogol maba donc a jangole fa astafa ata ala ga sugandi lo ke albanati musumalilla alal banina qeba lu gamba nam munna tad maleke nyaajo mamma natal be kito maga keten kito du sikenon tenya de mun natal mal si dol ke har ala ken dinqel ti alfanu si dinqel dol tal si tala me atol khaybalu kal fanu tal ti musol ke allah taala tati khadra mo ndum beto ni ngodi musu jigita muso wo si toro nam ala go yalla wa tazakkaruna atelun temir la ke takasigana khalon khalla kitinu tebendi khalla kitinu go fani al begono nam wol ma batel nyenne ba dalilu le balu kumba mubinu membe bangeli ba kitabu le balu bulba wal ma dalilu dole balu ko alamu din tigitiba alna o prevulti nam fa'atu alnati loke allah wa kitabun la na gatralu keta khotonya tigole mal jalbe la ngala ko dimba alakum nam waja'alu rakeloke inni allahu taala te wa bayna li jinnati inni jinnolu te wa ja'alu irakelo ke baynahu inni alate wa bayna li jinnati inni jinnol ni nyogonte nasaban khadambe ya dungini ala ni jinnol ni nyogonte nam tonya alimati li jinnatu jinnolu khalon tigi tigi khafo qetelu jinnolu la muhdaruna ke bebena la hadaru yala janna bakono le fengo fem maslameya jinno fano galo tigi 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 khafo ko jinna o jinna ni maslameya wala qad allimatil jinnatu innahum la muhdaruna jinno fano galo tigi tigi khafo ko nim mem maslameya antel to bebena duna janna bakono le
wala jinna la bato fennemu nim men ba gono re sim ba gono har jinna ala togolu ni be men bulu jinna togol be men bulu ni be wurdila a fen o fen di so bo bela jinno fan la dengani abbe bulu tigi tigi ka fo fen o fen man limana kaki jinna islamati ka be be janna bale gono jinnol bo o khalama e ko alfanu ja khalama nyame nam senu ya be alanye khabo fenu ma be ala ma kan kutu hanni ni fay menuti ala ka senu khabo ni dintigi alma nam ma fo fona gata ala la jongolti de o menu keta jongono to koyolti nam jongono to kolunta ala ma kan kutulani jagumanti o innakum ikhalulu maka kafirin wallante kafiru o khabila walla ala lomba o khabila ani be fengo fen batuwa ma fengo fen antuma telu nalbe 2 million batuloga bi fatinina fo Allah subhanahu wa ta'ala kana alla jarabini ngol mashibol tishini ala sinna wal mashibol lasial masini ala kanal kisa boama nam illa ma foken mogo ndi no keta Allah ta'ala nyen jahuti o bebe na la dunna le jahannaba kono nam wa ma minna amanken telu la fiu fa gata bentelu kilingo kilindinye lodula le benye membelondi jibril ni alla kila ala isra'il wa mi'rajila isilima sanfatola kana si sanfatawru lan wala khaylatu mu'minna allah subhanahu wa ta'ala la kila ni jibril bana tafate nyoma jamme jibril kila ko jibril nyen khatara jibril kanu qur'ana hayanne foanye wa ma minna amanke few fa bentelu melekiyol tole illa lahu abe melekiyol kilingo kilinyenne maghamun lodlale benye ma'lumun membe londin tigi ni te sita jandro iteme tambino e wande jibril sita sudla nin tamita janna amme bemma wala melekiyol beni lodlale awa abo nya kilimo lema hadama dinya du kono beni lodlale adama dingo lodlante jango jandi ni lo taje ni me nyaale ba to rostolale donc qur'ano mo mo kharanna ante wajulu kala tendron ka fa mo foten qasabu walla kono ko mambe meleki yo lelo ka ko lodula be meleki yo belela to nyaale mo me har hadama dingol kono beni lodula le mo duwo kono ilodulante jammenti luwo kono ni tata lo jedron ni me nyaale sitti nyalo ke e ka fam ilodulante jammenti kafo kono ni lo taje dron ni me nyaale sitti nyalo ke boy lodula do mo jammenti ni ke borga bama aketa luwo kono aketa gallo kono aketa sigidala dron ni me nyaale sitti nyalo ke donc fongo fendi njenti de harin nani tafsirin kono ten sasa beni lodula lem la melilla ni lodula men bok mo kharanaw ni lodula wajulu kelal ni lodula awa bo nyakili ngolema beni lodula lem alamun lodula lun kunna lodula loto ala kannan nata lodula la menun tel lodula di nam wa inna ikhalun telu melekiyolu ngan kalintelu asafuna entelmu ala mahankutu jongolelti asafuna entelmu ala senyal bagaleti wal mantelmu ala nyebatu jombaleti nam wa inna e wantel melekiyolu lanahanu kankalintelu al musabbihuna entelmu ala subhanallahi fo bagaleti ala senya fo bagale muntelti gabo dasakulma nam wa inna ghalun tel meleki yolu kanu ntelu keta nkan khalin telu bafoga lawnatun keta anna khafon telu Allah subhanahu wa ta'ala dulaje kitabola kabirin folo mogol la ku folo lo kitabul beje mbol ku foga nam lakunna nteluketa ala la jonnelti nteluketa ala la jon kono to koy balelti Allah taala ya melekyo la magan kutole munenti lakunna kan qalintel melekyo luketa ibadallah ala la jongolelti al mukhlasina menu kono bo koy yale ala batulo dron kamma nam fakafaru ntel fisri walata bihi femma ntel fisri walata nima fa sawfa amewome
nsinalo membe o kafirol sinalo toro membe je ka famtel fisri wallata qaboni qur'anan nema kafirol lakum wala moti fakkafaru bihi kafirol fisri wallata ni qur'anan nema anini dinan nema fasawfa dondin dron wala bile mudron wal mabbi sinin qaja nyawnya ya'lamuna isnalon khafo membe je nam wala qad tonya danno keta kalimatuna ala lakum khawo qaddanno leke khataganta Allah ta'ala la jongoluma o men mukila dingoluti na o kuma kay mo monti khafo kila dinu abole lunye de ma be kila dingolel nye e khalonta Allah ta'ala kele bulu bente ala bulu abo kele bulu nelnye ala ghalibuna olel museba goluti Allah ta'ala laydo mu jomanti wala qad sabbaqati kalimatuna li ibadina al mursalin ndallahu ta'ala qala tekem bataqafon ninna kila dingolu olel besse sotola harnin ko dam to qolata innahum ikhalu kila dillahumul mansurun de ma be le nyen qabonte ala dula wa inna jundana ikhalun de ma bagal bentel bul al jundu kele bulole mo sa sorrasul sordasilu be ala bulu lahum ikhalu sordasinu al khalibuna olel musse to bagoti olel mu kele gagné bagolti ala mun al jalawto o sordasin do keno ala la mu'minolti mu'minol mu ala la sordasolti ala la dugulo khayte to siti wajulola khayte to siti ala kola altike sababuti khase soto islamiyya man si gallo galuto alla wajulo islamiyya ala dunga beto al khase soto bon abo nya kilingoma ala ikele bulu ko te fannata tino jangaro boto khono boto fengote boto ko ke kele buluti kha jongodo lallimane ala nam fatawalla muhammadi khodi khabonin kafirilla fo wakati hatta hini fotu makatasi nam otumole muswa alaga membe bartuli ala ko nya ala ko faga ko boje ka ala ko sabati wallante ala ko tuje khake wallante ala ga yanga ngato natati o fulan sabannem wala ma ko e khodila fatawalla e khode anhum mughalla hatta hinin fotu mala fo wakati katasi nam wa absiruhum muhammadun munyenye fasawfa bile musinine mo isnaje nyala nam afa bi azabina afoninta Allah ta'ala la yangan katoti wo atul be prese la ala la yangan katole maba afa bi azabina yasta'jiluna al be prese la wala ga yangan katole natatiba al me prese wala kalukanda al me prese la limana jalma fal be prese la ko ko sa ko gayele numu kabakole tinam fa iza tumana menna nanzala nintala gajigiloke bisahatihim men be prese la yangan qatoma nin kamma sibole jigila lu kenolma nam tinyalo sike ila saguma la sitinya menu baga ta ila saguma la sitinya nam wa tawalla qodi khabo mogolla fotu magatasi nyabe ni haya na alaba ma fole ga kolya ko kundi na kolyata munya sembo to dire gasigi hatta hini fotu magatasi sewo se bati gonyi ala benani mo wallahi ala benani nam wabsir muhammadu sabari bilem basini nemo isnaje nyala nam subhana senu ya be rabbika ite muhammadu mariginye olem mansa fanka dunke bati kabo fenuma senu ya be mansa banyi kabo fenuma ebe menu magan kutula jaguma wala kaynyati li alala nam kiso o be kila dingo beha tanto be alanye ala memu dafen o be marigiti sadaqallahu alazim alhamdulillah suran dafata kayina allah subhanahu wa ta'ala fe ngamen fato herola
allahu taala ge dinyal bema aw filo menu kan nyal sota gono akoto foni akaranno la ala ga ya fanyal ni ka barajo dimma ka barajo dinna sunnal ma ka barajo dinna la mel bagol ma men ga keno sota ni men man keno sota kasagi ka barajo di na tungala mogolu ka barajo di bema ani sigi bago be ani silame dingo be na jamano la ga basigi ala go kala kila gama sungarun dafa ku beto kanu kan nyal ni ka kende dimma ka alimani dimma ka asabato dimma ala go kala kila gama salli wala rasuli